Nadakop na pawikan sa Bakakay, Albay na ipinabakal sa sarong kapitan, pigbutasan sa kadagatan. Uyan report ni Rosie Nieva. Maswerteng na rescue ang sarong pawikan na nadakop sa kadagatang sakop kan Bakakay, Albay makalis ining ipabakal kan sarong parasira. Napag-araman na sarong barangay kapitan ang napabakalan kaini na tulos man na itinurn over sa Municipal Agriculture Office. Sigon kay Dr. John Paul Soriano, Municipal Agriculture Officer kan Banwaan, sarong babaeng juvenile green turtle ang nako ang pawikan na may gabat na 10 kilos asin laba na nasa 42 inches. Ang naisip niya, tanganing day na ini o pagbunoon o sa pamamapaduman, sa iya ining binakalugod sa sarong residenteng parasira, tanganing i-turnover sa sabuya. Tulos man subuot na pigbutasan ang nasambitan ng pawikan sa kadagatang sakop kan Barangay Uson, Kagraray Island sa parehong Banwaan. Antas ang insidente, nagkaigwa mo nanin sarong halipot na programa kung saan ipinagirumdom kan mga otoridad sa mga residente ang importansya kanasambitan ng mga wildlife. Ini may li kita kaini so wildlife app na day po ini para robuson o paggaralanon o gibuhod na pulutan, tangani po maging balance ngani ang sa tuyang ecosystem. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia.